tid lawm lauj. Lawv yeej tseem xav nej nyob es yuav cas koj thiaj xav tuag? Vajtswv tsim koj zoo sib xaib hais tsis txhob tuag mog. Yog hais tias koj tuag lawm ces tsuas rub kev txhaum ntxiv los rau koj, ua rau koj tus ntsuj plig haj yam txom nyem ntxiv mus xwb os mog. Txawm hais tias muaj ntau zaus koj lub lub siab, koj mob mob siab, koj tus hlub tsis hlub koj lawm los koj niam koj txiv nkawd tsis to taub koj los ua siab loj es txhob xav txoj kev tuag mog. Es hnub no cia li tig los rov qab los. Txawm tias muaj ntau zaus koj hlub hlub koj tus hlub, koj niam koj txiv nkawd tsis to taub koj los ua lub siab loj. Txawm tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg hlub koj, tsis muaj leej twg to taub koj li lawm los kuv qhia rau koj hais tias tseem tshuav Vajtswv hlub koj mog. Vajtswv nyob saud nws pom ntsoov koj, nws pom koj lub neej, nws paub koj tej kev nyuaj siab, nws paub txog koj lub neej, nws paub thaum uas koj nyuam qhuav yug los koj tsis tau yug los thiab koj lub neej mus txog thaum kws koj lub neej xaus. Vajtswv paub yam koj cheem tsum. Es tus phooj ywg kuv hlub, txawm hais tias tsis muaj leej twg to taub